Kakaano, biga ko lang, kakagising ko. Hi, 6'7". Umuulan eh. Gusto mo baon galing kay... Apa! Apa, tito. Hi, Yolo. Hi, Bandam. Apa, apa. Hi, Mike. Kung matalino ka talaga, mag-o-opo ka. Hi po. Hi, Jerome. Hi, Joshua. Hi, Ian. See you na asar. Hi, Setsuko. Magkano nga tayo? Ganito sa amin, no? Legit, ganyan. Grabe ang lamig ngayon, pre. Legit, ano. Hi, Doss. Hi, Shane. Hi, you. Hi, 1109. Hi, Setsuko. Hi, Boss R. Hi po. Hi, Ryan. Hi, Guru. Hi, Darius. Hi, Lindsay. Hi, Doss. Hi, Shane. Hindi ko kayo kamahal, guys. Kahit napapause na ako, nasa-shoutout pa rin. Ciao. Hi, Inside Man. Hi, Nax. Ay, sumama ko, guys, sa notification. Follow yung sumama ko. Hi, Sad Boy. Hi, Joel. Thank you, Hero. Hi, Kaiden. Hi, 11:31. Good day. Thank you, guys. Hi, Makisi. Thank you po. Thank you. Hi, Pop. Hi, Bertie. Hi, Tox. Hi, Lakay. Hi, guys. Kumain na kayo. Kumain na kayo bago kayo ay, ayaw. Hi, Boo. Hi, Eren. Thank you, guys. Hi, Dance. May lip piercing ka na talaga. Yes, tatatanggal ko siya, syempre. Healed na kasi siya. Nung February ko pa siya pinalagay. So, kahit alisin ko siya ng ilang days, hindi na ano yung butas. Hi, Eren. Hi, Engineer. Hi, Jamie. Hi, John. Hi, Arnold. Lip piercing lang siya. Hi po. Hi ba, John? Guys, may pasok ba kayo ngayon? Kami wala. Kaya makikita niyo ako ulit, mama.